E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Ha kani ka video kwah u pynsniaw cha phi yeiwa ong u Montri Rangbah wa ka jylla Meghalaya yong i man ko ka jylla wa bun skur wei bun nonghikai tam ha ka thaiñ North East, ha wa nujor wa kiwi won ki jylla kiwa em hapoh ka thaiñ North East. Ha wa kamtæ katwon tylli ki skur, wei katwon ngut ki nonghikai wa em hapoh ka jylla yong i. Tæ ton pait i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha i video, lada em na pyrdi yong i ki wym pu em u dep u subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i cha i video. Ka jylla Meghalaya yong i da man ko ka jylla wa smat duh u ku hei liang i puræ puthi, ha wa nujor wa kiwi won ki jylla wa em hapoh ka thaiñ North East, wei ka jylla yong i em ko leh chibun ki skur wa ki nonghikai ban ya kiwi ki jylla ka thaiñ North East. Wei hei yatoh wa ini nei liang u Montri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, da pyntip u wa hapoh ka jylla yong i da em haduh kamwa 14,000 tylli ki skur, wa kamwa 55,000 ngut ki nonghikai, iwa da pynman ya ka jylla yong i wow tam ya kiwi won ki jylla wa em hapoh ka thaiñ North East, wei wow man kawa hakhmat duh hei liang i puræ puthi. U Montri Rangbah da pyntip u leh wa da pynlut kamwa 2,200 crore tyngka man u snem neibynta kini ki skur wa em hapoh ka jylla, wei da ong choh choh u wa ym dap duh kani leh, kamtæ ka jylla emkam u kreh chitom choh choh ko, khnang wa yow man ko kawa nyngkong namo kawa leh bha tam, ym du hapoh ka thaiñ North East, tangwa hapoh ka ri hi waroh kawi. Wei da pynbna u leh wa daw buh noh da ka Education Commission, ka wow pait ya waroh kiwa emkam hei wow improve ne leh bha hei liang i nang i stad, namo i puræ puthi hapoh ka jylla. Ya ini waroh da ong da u Montri Rangbah ka jylla, heipor wa e u yei klam ha ka Centenary Celebration ka Jaiaw Presbyterian Higher Secondary School, wei da pynbna u leh da ka grant kawa 20 lak tyngka na ka Chief Minister Special Development Fund, neibynta wow pynheh ne expand ya ka building yong kani ka skur.